Pernahkah kalian merasa hidup ini tidak adil? Mari ku ceritakan tentang Pilo, seekor kucing yang nasibnya selalu kurang beruntung. Sejak kecil, Pilo selalu sendirian. Di sekolah dia bukan murid yang pintar, di kegiatan ekstrakurikuler. Semua yang dia coba selalu berakhir dengan kegagalan. Saat dewasa, kisah cintanya pun tak kalah menyedihkan. Kucing betina yang dia sukai ternyata sudah memiliki kekasih. Mencari pekerjaan, sama saja, selalu ditolak kemana-mana. Tapi Pilo tidak menyerah. Dengan tekad kuat, dia memberanikan diri membuka usaha fried chicken. Siapa sangka, usaha kecilnya berkembang pesat. Sekarang, fried chicken buatannya terkenal di seluruh kota. Yang dulu menolak, kini malah mengejar. Termasuk kucing-kucing betina yang dulu tak meliriknya. Kisah Pilo mengajarkan kita, kegagalan bukanlah akhir tapi awal dari kesuksesan.